Ньурба куоратыгар кэрэ киһи уола күүстээх соппуруон аатын үйэтитэр суруктаах үгэскэ кубулуйбут мас тардыһыытыгар республика турнира буолан ааста сиһилии кэлэр сюжекка. Кэрэ киһи уола күүстээх оборуон аатынан мас тардыһыыга республика турнира өрүү буоларыныы Саха сирин бастыҥтан бастыҥнарын түмтэ. Икки күн устата Ньурба олохтоохторо бастыҥ мадьыҥылар киирсиилэрин дуоһуйа көрдүлэр. Судьялар бэлиэтииллэринэн спортсменнар сылын ахсын бу турнирга көрдөрүүлэрин тупсардар тупсаран иһэллэр. Бу иннинэ ааспыт нэдиэлэҕэ Хотой бирииһэ республиканскай Сунтаарга буолбута. Онно холобура икки ыйааһыҥҥа лидердаан чемпионнаабыт уолаттар холобура бу күрэхтэһиигэ үс иһигэр кыайан олорботулар. Ол аата ыйааһыннарга күүстээх кыттааччылар кэлбиттэрэ бэлиэтэнэр. Булунтан төрүттээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Иван Колтунов трамба кэннэ көнө сылдьар кэмнэрэ мадьыҥы кыайабын диэн сыаллаан-соруктаан кэлэн утарсааччыларын тулуппата. Бэйэтин ыйааһыныгар итиэннэ 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Итиэннэ саа ыларга сертификат уонна бензиновай генератор хаһаайынынан буолла. Утарсааччыларын хайдахтарый төһө элбэх киириилэргэ кииристиҥ? Бүгүн икки икки ыйааһыҥҥа кииристим. Эдэр ыччакка уонна улахан дьоҥҥо уонна абсолютка 14 киһини кииристим баа уопсайа. Бэһээ бүгүн күҥҥэ. Аа, чахай халайдым ити. Бу курдук Ньурба куоратыгар кэрэ киһи уола күүстээх соппуруон аатын сүгэр мас тардыһыыга республика турнира түмүктэннэ. Мадьыҥылар эһиилги турнирга маастарыстыбаларын өссө чочуйан пьедесталга тахсар иһин киирсиэхпит диэн мэктиэ тылларын этэн тарҕастылар. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.